Ovijad nije bilo, ubavo se sećam. Mnogo sam zabravija, mnogo mi se premića preko moj pametama, kako da nske da je bilo. Bilo je ovoj što ću vi ga iskaže. Nema da mrdne. Doš do moju kuću se deje Mita Šušter, Lala Šušter. Nikoga ne imaje u kuću, slte ženu Katu Kaftanušu, Osman Lk i Čiraci. Kuća beše na dva boja, dolnji boj, podrum, a gornji golema soba s dva penđara, a na penđer kapaci zbog gradušku. U avliju imaše jedno sopče za ručavanje i kujniče za gotvenje. Do tuj sobu u avliju bunar, a do bunar košara od deske za drva. Avlija kako ogledalo, izmetena, omijena, kaldrma od sitni kamenčiki pa i šarana na koletija, a po njuma troskog trava izmešana s evropejski prkos. Za Osman Lk knjige da se ispišu. Kakvo ti grojze nije na njeg? Zajče grojze li rekneš, kadam prmak li rekneš, prekupac, viničko, plovdina, tatar, pazarđik, soj, belina, cvrsta belina, petlovo mudo i što ne je bilo i od kakvu ti sortu ne je bilo. Kada pogledaš u njeg, Boške oprosti od gresi kako u raj da gledaš. Celo leto tuj će presedu i Lala i žena mu Kaftanuša, tuj će prostoru prvo asuru, pa ozgor kilimče, pa si džade, a od naokolo jastuci za sedenje. Tuj će se turi sofra za ručanje i večeruvanje, tuj će se praji laf muabet. Ja be detinjak, čas po čas štuknem kud babakatu. A za što sam i šejaće me pitujete? Kaftanuša ne je imala decu, a mnogo gi je miluvala. Kad goću otidnem, il će mi da grojze il leb mesen, vruć, slte što su ga doneli od furnju. Jel ti marjaš, što ima, toj će da da. Jedan dan odmah poruče, ko ti do pri baba Kaftanušu i za tekugu, di za sofru i rastrebuje. Na zdravije, tetka Kato, takoj sam guvikaja. Hvala ti, sinko, što ne dođe porano da zatekneš i Šuštera. Pa pisuvaja sam propis za čkolju, zašto da skal nije mnogo azgn čovek će ne pobije kad ne ispišemo propis. Koji vi je da skal? Mita Jorgaćov. Zar onaj keleš znaje ništo, pa čak i vas sve da ve uči, pa i da ve bije? Nego ne ni čudo od kakvu je familiju, sem kaki se zatrla da Bog da. Kazuje mi Šušter. Muža si je uvek vikala Šušter. Ne je od njeg po dženabet dite bilo u školju kad su učili učitelj tasu. Po 2-3 puta na dan će mu turaju noge u faloge i će mudru po 25 pruta. Najnevaljašan đak je bija, časlov i saltir ne umeja da čatija majič, a sg oni skočija da skal za drugi. Dženabet soj. Dobro što si došeja. Sedi da sednemo. Nemoj slte, nemoj tu. Ajd po menu sobu da ti kažem ništo. Ulegomo u sobu. Ja se donamim Lk, a baba Kaftanuša iskoči napolje i tetigu otud ide, nosite psiju golemu, turi gunamin Lk, do njuma turi divit s smuri kep, na te psiju turi penđarsku artiju i munu mi u ruke pero pa poče. Pisuj što ti zborim. Ja čučnu pokraj te psiju, butnu pero u divit i izvadi ga. Sa pero pođe jedan crn konac dugačak kod srevce te sav tabak umrčka se smastilo. Poče da plačem od strate, da mene tepa tetka Kata, a ona me pogleda pa će da rekne: Ej mugare nijedno, kakav da skal, takav đak. Pa sg, na što će pisujemo? Ja vikam na Šuštera da je izvadi tija konci iz murikepa, a on pa: ti da gledaš, jelo ubavo da iskrčka, da ne zagori đuveč, da se ubavo ispeče pita od 16 kore, a za konci moj je stvar. Zar bi se deja murikepu divit da nesu konci? Kako zboriš, kako da si istrišče. Sg, kuće nađemo artiju. Sedi ti tuj, ja da idem u sretu penzionera u mojega slatkoga komšiju, mošće on dima. Ni čerek sat ne je prošlo, tetigu ide i nosi artiju.
Ede, sg pisuj, ama otvaraj oči, s tija konci otresuj, pero nemoj i taj tabak da izmrčkaš kako krmača kočinu. Pisuj. Ljubezna sestra Gino. Mitko Lenkin ti pisuje ovoj pismo. Ja koliko razbiram uslovja, ubavo pisuje, krupnim u buki i bez krmaču. Istin, numem da čatim, ama za teb će bidne tmn kad turi šokaljke. Toj ću te molim da na Mitka ispratiš jednu čikiju. Čikija da bidne s sedev korice, ama da ne mnogo ostra, zašto dite mož se prereže. Da gu daš na majstora da probuši jednu rupu za siđimku za obesuvanje, otkajiš pantalonski. Toj ću te molim, draga sestro, ama da ispratiš pofriško, da mu stigne za branje lojze, zašto sramota je u grojze branje s kosirče onda bidne kako drugi argati, a đače je ubavo, pa će mu izlikuje kad stane u red s devojčiki. Ti ne znaješ što praviš, ič mi ne pisuješ. S tvojega Milana ste se zabili u taj Beligrad, pa se ne mrdate kako kvočke od polog. Pa ajde viće za Milana znajem si, pisuje knjige, čusmo, zostavlja neki pomenik od ljudi što su pomreli, ama ti što ne dođeš da vidiš Osman Lk i Lojze u Vlaško, onomad smo se prepirali sa komšiku za onoj Mariolu od Varoška piju. Vika mi komšika mori kaftanušo, ubava moja onaj Mariola ubija gumaren, kad te pogleda prostrelite. A ja gu kazujem, zna se našo ubavilo kad dođemo u amam, tu i ga sve izvidimo. Zar gu ja pa ne znajem koliko put je bila s men u amam? Naso kak se natrunta pa izlikuje na kuklu, a kad se oblekne za banjanje, nema šta da gu vidiš. Noge dve brestike, a dvojanke gu se sparušile pa izlikuju na mušmule. To li je ubavilo? Pisuješ mi zašto sam kazuvala na naši ašiklci na gospoju Jelenu te turila u knjige. Pa ako je, Varaklk će mi smkne o tabani. Nek dođe pa ću gu kazujem pri kažnji od naš mlados. A taj moj zet Milan što se učutaja? Kam od naši dovleti i prikažnje, nego se zamlačuje s spomenici i s smrtvaci. Ako će za pomenici da pisuje, isprati ga ovam. Svaka kuća ima po jedan pomenik, a ima blizo 7000 kuće. Ti, Gino, slatka sestro, da mi dođeš za grojze branje da izvrtimo jedan ćebap, jedan kupus s sjaguridu i ovnovsko i taranu će pravimo, zašto znajem ti mnogo ručaše taranu. Dođi da ti zapojem na Osman Lk, bulj bulj poje, zora je, a pomutvak kata odi i poje. Kud otide naš mladost, Gino, sestro, godinke navalile, pa se ne možda jani. Tetka Kato, ću te molim da stanem s spisuvanje zašto mi se prsti ukočaniše. Nema prestanuvanja ako iskaš čikiju, iska se taj artija sva ispiše zašto 2 put se na godinu pisuje. Pred duovi, kad se isećujemo za mrtvi, pred grojze branje, kad se mi ubačve i plakarije za kominjak. De, malko odmori se, di te si, tman dok ja svarim po jedan filđan kafu. Po toj zborenje tetka Kaftanuša otide u mutvak, a ja počeje da istegljujem prsti da gi odilačimo trnci. A ona ne možda istrpi što se prisetila, nego iz mutvak vika. Mitko, pisuj na Ginu za rurski ženski fesovi i šamije golubije, da mi isprati jedan fes i jednu šamiju, s čipku. Ja ću go za to ispratim jednu bukliju blago vino. I toj da gu kažeš s beligrađanke mnogo da ne pravi laf, zašto mož ništo da se izrekne, pa posle kuće ga butamo. Zapamtili što ti zbori mi napisali? Napisa, tetka Kato. A ne sam bija napisaja ni peše slovka, izlagaku. Donese kafu i sede na minderlk, pa poče da srka po turski i pogleda u pismo. Da iščati ga sve da vidimo da ne smo nešto zabraili. Ja poče da čatim, kad dođe do na kraj, ja zabraji za ono izborenje iz mutvak, a ona me pogleda ispod veđe pa poče. Ti li misliš ćorav sa sokatoga ne može? Pile moje, kud sam ja proodila, teb će ti treba ilje i milje dni dokle ga izodiš. Zar misliš ja sam zabraila? Kelešun jedan, kam ti tu i za onoj što sam ti kazuvala iz mutvak,
A? Odmah da ga napišeš, zašto ću te isprebijam prsti pa posle neće si za školju ić. Tako se svrši ovo čudesno pismo, pa ga ispratimo po jednog trgovca Nišliju da stigne poskoro i posigurno. Prođoše takoji 20 dna, tetigu kaftanuša u moj dom. Turila bosiljak ispozadi uvo, ulazi u avliju i poje. Aber stiže iz Beligrad s čikiju, a ti, Leno, brzo natoči rakiju. Kam ga Mitko, pituje moji. Te ga u sobu pisuje propis. Vikni ga da pročati pismo, kazuje na moju majku. Ja iskoči u avliju, a oni svi posedali u bašču i piju rakiju. Uzo pismo da čitam. Draga sestro Kato, hvala ti na sećanju. Šiljem ti perorez za tvog sekretara i teb fes sa Šamiju. Ja i moj Milan zdravi smo. Mučno da mogu doći za berbu. 16. september 1896. godina, Beograd. Ljubite tvoja sestra Gina. Toj li je pismo? Poskoči tetka Kata. Što gu je toj berba? More, ser Semi i ona i Milan. Zabandosali se pa ne umeju ni pismo da pisuju. Jazyk. Tolke čkolje izučili pa od men jednu šušterku domakicu poprosti. Ić ne razbiram. Kude si videla ti pismo od 5 reča? Sramota i greota. Dignuli glave pa ni s sestru neće da zboru. Ako? Ja sam luda, te pisujem i ispraćam zarzavati za njino poubavo življenje. Na šuštera ovoj pismo ne smem da ga iznosim, znam šće mi rekne. Ja ti vikam, nemoj da znaješ za tija beligradski kučiki, a ti pa svaki dan milomotiš, sestra je najgolem rod. Teti ga takav rod, pravo i vika. Od sg koji gi pisuje gurbecku manđu da izruča. Učije li je čovek čkolje, mani ga stanuje je Sersem i Abdal i nema viće ništo ni od rod, ni od pomozi Bog.